Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. Je suis ravi de vous présenter le dernier recueil de Christophe Condello, Théorème de l'inachèvement, avec une très belle illustration de couverture de Marie-Claude Lamarche. Le recueil est publié aux éditions Pierre Turcotte dans la collection Magma Poésie. Je vais vous lire en guise d'introduction un extrait de la quatrième de couverture. Le recueil Théorème de l'inachèvement est marqué par une exploration profonde des thèmes de l'existence humaine, de la solitude et des tensions entre la nature et la civilisation. L'auteur nous invite à réfléchir sur la fragilité et la persistance de la vie dans des contextes de perte, de guerre et d'adversité, tout en laissant entrevoir la possibilité d'une guérison et d'une renaissance à travers l'humanisme et la féminitude. Donc, le recueil est divisé en 4 parties. La première intitulée Tout c'est hier en nous, dédiée à Leonard Cohen. Et je vous lis la citation qui est indiquée. Il y a une fissure en toute chose. C'est ainsi qu'entre la lumière. Voilà, je vais donc vous lire un certain nombre d'extraits. Nous vivrons une seule fois ce jour de pur dénuement. Tant nous nous sommes perdus en pleine lumière, dans tous tes mots, dans toutes tes langues, aux accents crépusculaires. Le vent soulève l'écorce de tes poèmes, sous nos yeux, un temps présent coule. D'un pas à l'autre, si près de tout, si proche du néant. Dans la forêt du quotidien, peurs et frissons nous envahissent. Tes cantates nous manquent, une détresse bégaye. La pudeur se coupe à blanc. Un tremblement nous étreint sans toi. Nous n'habitons nulle part ailleurs que sur une terre en friche. Dans la plus rigoureuse blancheur, tout cet hier, trempé jusqu'aux os, en nous. Des silences tués dans l'œuf en entraînent d'autres. Nuages noirs en overdose. Au matin, seul le cœur nous lève. La mort existe-t-elle? Ou est-ce la fin de la gravité? Des lanternes en liberté éclairent nos ombres. Allons-nous y trouver un visage? Ce que nous sommes censés quitter? La profondeur inaccomplie de nos plaies. Là où tu es, les nuages déferlent par vagues. Un soleil fragile pleure sur un banc anonyme. Tardive, une rose refleurit quelques égarements. Tu es parti par le soleil vers ton destin. Tes mots rêvent, assassinent le silence, la Libye universelle. Ce paradis aux yeux clos qui finira par avoir notre peau. Tous nos démons obéissent au désir mauve de la vie. Montréal, cimetière de la congrégation juive Shahar HaShomaim. Nous avons des fleurs dans le regard. Un poète n'est plus que respect. Le vent céleste de l'éternité sur un arbre clandestin. Les branches s'inclinent, retirent leurs feuilles, juste pour nous en faire sentir le poids. Seconde partie intitulée Jérusalem. Une vie, c'est considérable, nous disent les pierres des assemblées jusqu'au ciel.
Une peur coule dans la rigole, des violences colonisent nos ventres. Nous respirons à côté de nous-mêmes. La vie est une poupée russe. Quand nous ouvrons la dernière, l'espérance est terminée. À la pointe de nos cils, une muraille pleure, vue grandiose sur la crinière du destin. Au mont des Oliviers, les livres sacrés fusent comme des balles perdues. Nul ne peut effacer la peur, ce qui a précédé. Depuis tant de couronnes, nous écrivons la cicatrice des certitudes, une couche de poussière à la fois. Pourrons-nous ouvrir la porte au souffle de l'absolution ? Pardon, troisième partie intitulée « Vous », avec une citation de Catherine Gaudin. « L'amour menti déchire les ailes closes. » Nous sommes une présence annulée, une partie de chair manquante, bouteille fêlée à la dérive, un horizon sans message que nous n'effleurerons jamais. Ligne brisée, il fait des ocres sur notre exil jusqu'à l'étourdissement. Nous sommes ce corps synonyme de fragments, ce corps porté à travers les âges, fait d'entailles de brûlures et d'oublis. Entre vos cuisses, quelques os ensevelis, un reste de cendre. La pénombre galope sur l'écharpe du ciel. Vos gestes déverrouillent nos ailes closes. La lune dans vos ventres sera belle ce soir. Avec le poème, nous n'énonçons plus ni Dieu ni être. Vous et nous devenons autres et autrement. Il neige un brouillard de novembre dans nos crânes. Le doute naît. Son empreinte nous emporte sur un chemin en jachère. Jamais vous ne serez tout à fait parfaitement notre égal, puisque toujours vous aurez une écorce imbibée d'insectes et de plantes, ce petit supplément d'air sur la montagne de nos hontes. Quitterons-nous un jour ce cœur vêtu de siècles? Les yeux désengorgés par la lumière, inaugurerons-nous la règle du désordre, les constellations du souvenir? Vous finissez un poème, nous commençons, à peine le nôtre, fiancés aux versants rocailleux des contresens. Un soir, nous borderons ensemble le monde. Et la dernière partie intitulée Fleurs de givre. Les fleurs de givre ne sont qu'apparence, telle une île chaude, une île chaude où s'évader semble possible. À genoux, nos prières pataugent en toutes directions, comme un théorème inachevé. Nous, héros ou zéro, une semaine sur deux, des larmes à heure pile prennent l'enfance dans les bras. Restera-t-il quelque chose après la migration du cœur ?
une goutte d'enfance sur la joue. C'est le chemin qui nous crée, parfois à reculons. À l'est, le grand hiver est là. Des intempéries gercent Gaza. Devant chez nous, nous balayons la neige, les roses de glace dans notre indifférence. Cachés dans les cimes des arbres métalliques, nous regardons la liberté partir à travers la vitre. Chaque automne, nos pensées s'embuent en quittant le nid. Un vertige de plus nous habite, rafale de bras baissés, jusque dans les profondeurs de nos capitulations. Aux 4 points cardinaux, nos larmes ont le même sel, nos plantes la même couleur, rêves suspendus sur une corde à linge, étirés, effilés. Pourquoi ne pas se greffer les uns aux autres? Le calme peut être assourdissant. Des vérités alternatives arpentent nos périphéries. Des tas de chiffres, succès ou scandales imaginaires. Nous pensons à autre chose. Une ombre un instant nous dissimule. La vision de nous-mêmes à la lueur des lampadaires n'est-elle pas aussi une illusion? Oups. Il n'y a rien qui reste des ronces à l'affût de nos déchirures. La nuit peut être longue. Nos regards gorgés de verglas nous tiennent en haleine. Il n'y a rien. Juste l'éternité de la montagne au loin, où un soleil accouche. Et je voulais relire en guise de conclusion. Il y a tellement d'autres textes que j'aurais pu vous lire, mais je ne vais pas quand même vous dévoiler tout le recueil, je vous laisse vous le procurer. Aux 4 points cardinaux, nos larmes ont le même sel, nos plantes la même couleur, rêves suspendus sur une corde à linge étirée et filée. Pourquoi ne pas se greffer les uns aux autres? Voilà, je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité. Je vous recommande fortement ce théorème de l'inachèvement qui vous réservera d'autres très très beaux textes de Christophe Condello, publiés aux éditions Pierre Turcotte dans la collection Magma Poésie. Je vous donne rendez-vous. Et je salue d'ailleurs au passage tous mes amis du Québec. Et oui, je lis beaucoup de poésie francophone. Je trouve que la francophonie, c'est vraiment à mettre en avant, qu'elle soit du monde entier. Beaucoup de gens qui parlent cette langue difficile, cette belle langue qu'est le français. C'est pour ça d'ailleurs que je ne lis pas de poésie traduite. En tant que musicien, j'ai beaucoup de mal à imaginer la possibilité de ne pas lire en langue originelle, donc les textes écrits. Je vous remercie encore et je vous donne rendez-vous pour une prochaine émission.